Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Kali ini kita akan mau nge-review lihat-lihat Polytron guys, yang ada speaker, ada subwoofer, Android TV guys. Oke, seperti apa keseruan barangnya guys? Ayo ikutin terus video Bujang Alay. Oke guys, kita lihat dari belakang dulu guys. Nah, ini belakangnya seperti ini guys ya. Ada gerigi-geriginya guys. Nah, ada tonjolan di sini. Nah, ini untuk AV-nya di sini. USB-nya 2, SD-nya 1, ada earphone juga, HDMI-nya 2. Ini antena optical, ada outputnya juga guys. Nah, ini colokannya. Nah, ini untuk speakernya guys ya. TV ini dia nggak ada speaker bawaan guys. Speaker bawaan nggak ada, jadi dia pakai soundbar. Tapi gratis sih guys, free. Nah, ini subwoofernya guys. Dapat subwoofernya juga ya. Keren. Tuh. Nah, tampilan subwoofernya seperti ini guys. Kebalik ya, bentar ya. Nah, ini guys, tampilan subwoofernya seperti ini. Oke, jadi tetap pakai kabel ya guys. Jadi dia nggak bisa jauh guys, kayak pasangan yang saling jatuh cinta guys, nggak bisa jauh dari ini. Oke, kita lihat layarnya guys. Oke, dia layarnya seperti ini guys, panelnya. Dia tanpa frame nih guys, betul-betul tipis tuh. Ini langsung ke panel nih. Jadi tidak ada cekaknya guys. Panelnya langsung keluar. Tuh, keluar dari area frame. Soft panel ya guys. Dia udah garansi 5 tahun Polytron. Oh, ini produksi anak bangsa nih guys. Ini produk Indonesia yang harus kita banggakan, dan ada garansi panelnya 5 tahun guys. Tuh, termasuk layar LED guys ya, 5 tahun garansinya. Nah, subwoofer, speaker udah Ultra HD, Google TV, suaranya udah Dolby Vision Atmos, ada Mola, ada Netflix, ada YouTube. Dan ini speakernya guys. Tampilan speakernya seperti ini guys ya. Ini free guys ya. Beli TV ini dapat ini guys. Nah, dapat ini juga free guys. Free Palestine guys. Free Palestine. Oke guys ya. Nah, ini Polytron. Tuh. Dia punya remote seperti ini guys. Seperti biasa Google TV, dia ada voice-nya juga. Ada Netflix, YouTube. Jadi ini kalau untuk anak-anak bagus nih guys. Jadi kalau mau buka YouTube langsung tekan di sini aja. Udah langsung buka YouTube TV-nya. Coba guys ya. Kita coba lihat menu dulu guys. Nah, ini screen saver ya guys. Ini coba kita lihat menu. Back. Ya, ini tampilan depannya seperti ini. Oke, kita mau lihat menunya guys. Itu screen savernya seperti biasa guys ya. Bisa dijadiin lukisan nih TV. Bisa kita ubah juga screen savernya guys. Kalau teman-teman mau ubah bisa. Oke, kita coba lihat pengaturan. Di Google TV ini dia ada yang namanya memori guys. Susah banget. Tuh, memorinya 7,3 guys. Beda-beda ya guys ya. Jadi kalau teman-teman mau download tuh enak kalau memorinya gede. Cuman kalau di TV ini guys, dia udah terdownload dah sih semua ya guys. Tuh, Netflix, YouTube, Prime Video udah terdownload. Disney Hotstar, tinggal teman-teman beli akunnya aja guys ya. Ini bukannya gratis, aplikasinya yang gratis, cuman akun yang di dalamnya kita harus bayar guys. Mau buka aplikasi ini kita harus pakai akun. Oke guys, ini sudah seperti biasa guys ya. Coba kita lihat gambarnya guys. Kita mau tunggu guys ya. Tunggu bentar guys.
orasi, aduh, aku kalau lihat kayak ginian pengen tahu guys, karena ini menyangkut masa depan negara kita nih guys. Sorry guys, agak keganggu review kita. Selamat siang. Aduh, Semoga masih tetap semangat. Saya hadir pada hari. sorry guys ya, agak keganggu reviewnya. karena Reza Hardian nih, dia mantan anak pejuang guys. cenderung berhati-hati dalam mengambil sebuah sikap. Saya Aduh, ntar guys. Aduh, semangat guys. Semangat para mahasiswa yang ada di Indonesia. Kawal terus keputusan MK. Ayo semangat guys. Saya nggak bisa turun, nggak bisa ikut serta. Saya hanya bisa berdoakan mudah-mudahan yang terbaik untuk negeri ini guys. Betul kata teman-teman, negeri ini punya rakyat Indonesia guys, bukan punya orang-orang tertentu, apalagi punyanya seorang pemimpin. Saya mendukung sekali ini guys. Sorry guys ya, sorry guys. Agak keganggu, saya nggak bisa lihat yang kayak ginian guys. Semangat teman-teman, semangat para komika. Mudah-mudahan kalian selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Oke guys. Oke, sekarang kita lanjut lah guys ya. Mantap, semangat pada komika. Mudah-mudahan suara kalian didengar oleh pemimpin-pemimpin di atas sana guys. Keren, keren asli. Oke guys. Oke, harga Polytron ini 5.099.50 ini guys ya. Ini Polytron buatan Indonesia guys. Kalau mau beli langsung aja guys barangnya. Nah, saya mau lanjut lihat YouTube teman-teman komika kita yang mengawal MK sampai mana guys ya. Mudah-mudahan suara mereka didengar dan negeri ini baik-baik saja guys. Oke, sekian dari Bujang Alay. Yang udah nonton jangan lupa subscribe, dan saya doakan murah rezeki dan sehat selalu guys. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys.